Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akukwanira bwana ndi matelo kuti kumchinji kuno tili ndi maloso ena kukapiri. Mukapeza nthawi tipiteso kumeneko, anthu akukufunani. Ndi mawu amene wa nyimbo kuti a vice president pano alankhule kuchina mtindi cha wanthu chimene chasonkhana ku DPP oye. Kodi anthu akanganda kunchinji simapemphera? Mapemphera? Ndiye ndimafuna kuti tiyitane mzimu woyera ubwere pano. Ndimakhulupirira kuti chilichonse timapanga anthu ife timapanga chifukwa cha chifuniro cha Mulungu eti anatidzutsa lero ndi moyo, walolanso kuti tikumane, alolanso kuti mawanso mulionenso, si choncho? Ndiye mukuyimba mkupembedzera muli mphamvu. Ndimafuna nyimbo ito sefe tiyimbe uko, komanso konse tiyimbe kuti mzimu wa Mulungu utsike pano, zimene tiyankhulane pano zigwire ntchito, komanso kumwambako kupange zimenezo. DPP oye! Yambiraso DJ nyimbo. DPP oye! Professor Anapitira Mutharika oye! Ulemu upite kwa Regional Governor ona boka mbalame chidilidili ndiwayimba mlandu galimoto inaphulika tayala ndi afika vice president afika kale musamalaji. DPP oye! Ulemu piteso kwa secretary ali Johnny Anempinda. Ulemu kwa honorable Betha Kolopete, advised to the president. Honorable Joki Saonda komanso tilindabusa athu pano aspingo sepi akambiri mulandole muwanu. Talemekezedwa kwambiri pano tili ndi gogo mkanda amene atsakulira pano komanso amene atilandira mulandole muwanu. Ati ekawere mulandole muwanu, komanso ati apitala mulandole ulemu wanu, komanso mafumu onse amene mbwera pano mulandire ulemu wanu. Ndine munthu osangalala kwambiri kuti lero pa 29 June tabwera kuno kwa mkanda titamva kwa nthawi kuti kuno mukutifuna kuti bwere. Komanso ndine munthu othokoza kwambiri kuona anthu amene muli pano. Ndine munthu othokoza kwa basi chifukwa matilandira ndi manja awiri. Ndizosowa kubwera kuno kwa mkanda malire ndi Zambia. Sipa Zambia ndipo pompa paselipa timayenda ndi miyendo eti, koma Professor Anapitira Mutharika anandituma kunena kuti a vice president ndabwera, ndinapita South Africa, ndimakapuma chichokereni mboma 2020 ndinapatsa mpata chakwera, komanso ndimapanga monitor kuti kodi dzikoli ayendetsa mwa mtundu wanji. Koma ndaona kuti zonse mmene azisira ntchito zonse achakwera molomokoza koma aononga. Ndiye Professor Anapitira Mutharika adanyamuka kupita mdziko la South Africa kumene amakapitidwa mphepo, komanso kuyenderatu pachapita Mutharika akhala mpando iwo sakhulupirira kuyendayenda. ndiye anaona kuti nchinthu chabwino
kuti apite kunja akapitire mphepo komanso kukonzekera kampeni imene kuyamba pompano pa 14 Julayi mwezi umene tikuyamba mkujawu. Komanso Profesa Alfred Mutharika amafuna kutsikimizireni kuti zonse zimene mukumva masamba mchezo, ma Facebook komanso ma WhatsApp ndi zabodza. Profesa Alfred Mutharika ali bwino komanso akuyima pa 16 September pano, ndipo akayimanso awinanso. Nkhani zonse zimene zikukambidwa ndi zinthu zoti anthu akuchitira mantha Profesa Alfred Mutharika, chifukwa akudziwa kuti anachita cholanda ufumuwu, koma Mulungu sanalole, afuna ufumu abwezedetse kwa mwini wake Profesa Alfred Mutharika. Komanso apita anandituma kuti ndikukumbutseni kuti iwowo ndi president ekhayo amene amakonda boma la Mchinji pa zitukuko zimene anakonza kuno ku Mchinji. Choyamba, Profesa Alfred Mutharika kuno anakonza Mchinji Rural Growth Center imene anamanga kuno, imene ili tauni. Komanso anamanga mkanda mareni wingi chipatala chomwe chilipo mpachi, magetsi amalepu anabwera kuno ku Mchinji chifukwa cha Profesa Alfred Mutharika. Mchinji magawa TDC Kapondo Technical College anamanganso Profesa Alfred Mutharika. Mchinji magawa anamanganso Profesa Alfred Mutharika. Ndiye profesa awa ndikusasa kuti ndikufunseni kodi boma la MCP kuno ku Mchinji la panganji pali chifukwa choti avotereso amenewa? Ndiye amafuna kukuzeninso kuti boma la MCP limene lakonza chitukuko chimene bwetsa kuno ndikukweza fertilizer, kukweza sopo, kukweza soya beans, kukweza mazira, kukweza school fees ya ana. DPP oye! DPP oye! Pachifukwa chimenechi a Profesa Alfred Mutharika anandiwuza kuti ndikukhulupirira kuti mwazindikira ubwino wa chipani cha DPP komanso kuipa kwa Malawi Congress Party. Ine mbuyomu ndinkangomva akamati MCP makolo akalero amatiwuza kuti yayi chipani cha MCP ndi chipani cha nkhanza, koma ineyo ndinkakana, koma natsikimiza pano kuti ndi chipani cha nkhanzadi chimene chimapha ufulu wa anthu. Ena akati ndi Mademo chipani ichi chikumamenya, ena akati atere chipani ichi chikumakhaba. DPP oye! Ndegeso ndi jaso mpaka pano sizidziwa zinende mwatundu wanji. Kule Mulungu kunjaku oyanka mapemphero ochita zosateka Ilabe zite
DPP we ife kuno tabwera kudzayang'ana komanso kudzautsani mbiri yabwino ya Profesa Alfred Mutharika, kukumbutsani zonse zabwino zimene Profesa anapanga kuyambira 2014 kudzafika 2018 komanso 2019 kudzafika 2020 pamene akanganya akulamulira panowa anakaba boma limeneli kumanama kunena kuti afuna kudzakonza. Tili pano kupanga kampeni, ine ndili pano ndikuyima kuntandire ngati MP Mtandire Ntsiriza, nawo akambalame akuyimanso kulilongwe mpenu, koma nacho ndichabwino kwambiri chifukwa nthawi yatha. Tibwere kuno kunchinji kwa mkanda tidzakuwuzeni za nkhani ya Profesa Alfred Mutharika, komanso kutsikimizirani kuti apita ayimanso ndipo apita awinanso. Mwina ine nkumadabwa kuti chifukwa chani lero Vice President akupeza kunchinji ena kupanga nsonkhano wakauma. Iyayi kuja tikupanga nsonkhano komanso timanga nsonkhano amati mazira sasunga besa limodzi siyocho timagawa nthawi yatithera. Ndiye pakali pano tufa thamange kuti Profesa Alfred Mutharika pa 16 pano zivule zitani masankho anani kodi awine. Ndimafuna ndikulimbikitseni anthu nonse akunchinji komanso muno Malawi kunena kuti DPP zivule zitani masankho iwina, zingavule maka masankho iwina. Akunama kuti abera masankho, sabera masankho sizitheka iyayi. Masankho sabera iyayi sizitheka. Pa 16 pano Profesa Alfred Mutharika arani kodi. DPP oye. Ndimafuna zidzuleso nchitidwe wankhanza umene MCP kuonetsa muno mu Central Region yomwe menya anthu koyamba adamugwira namiwa afuna manga Mademo kambisa namiwa yemweyo afuna manga sonkhano afuna manga Mademonso abana menya kwambiri apolisi ali pompo komanso amali pompo. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti khadomero sobwino teletu chifukwa Malawi wino ndi mmodzi. Tonsefe timadalira Malawi yemwe uno. Tisamenya anthu amene afuna kumenyera ufulu wa Malawi amene akuvutika pano chifukwa chodziona lasokonekera. DPP oye. Ndi chifukwa chimenechi nanenso ndikulengeza pano kunena kuti Friday kubwerayi tipanga Mademo, ndipo Mademo tsogola ndine. DPP oye. DPP oye. Mademo akhala kulephera pa Central Region. Mademo akhala kuamenya Central Region. Akhala kurema anthu pa Central Region. Koma ulendo uno Friday kubwera tikamanga Mademo. DPP oye. Makalata tikuyamba kusiya mawa kwa DC komanso kofunikira konse. Enough is enough. Malawi ino ndi mmodzi. Malawi ino sekusipira khayayi. Malawi ino ndo anthu akumpoto, anthu aku Central Region, anthu aku Mangoti, anthu aku Alonga, anthu aku Nsanje. Malawi seyo ndoto sefe. DPP oye. Ndikubwerezanso tikamanga Mademo amtendere, sitifuna mange Mademo ankhondo iyayi. Amene abwere nkhondo zimene akazonse ndi zili kodi. Koma ife tikuyendera Mademo amtendere. Ndimo amenewa ndimafuna kuti titsanzike nonse mbwera pano mbwere mwamtendere
ife tithokoze ife chikondi chanu kuti mwanzatimvera uthenga wabwino umene bweretserani okuti Profesa Arthur Mutharika kuima ndipo awinanso. Ambuye akudalitseni pamene bwere m'makwanu. Zomwe kwambiri. wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo cha pakati amene watu ndi Alfred Gangata kumaliza msonkhano umene anakhoza pano pa Mkanda Community Ground mboma la Mchinji. Afotokozapo zambiri pa msonkhano umenewo kunena kuti pofika pa 16 September wina afune asafune mtsogoleri wa chipani cha DPP ya Profesa Arthur Mutharika ndi amene akulamulira dziko lino. Komanso afotokozapo zoti Friday likubwerali akuti iwo atsogolera Mademo mu mzinda wa Lilongwe. Akuti ku makalata akhala akuyamba kugawa mawa makalata nditu okhudzana ndi Mademo amenewa. Ndipo pano tikhale tikuyankhula ndi Gangata kuti tingomva kuti anene motani. Honorable Gangata, what a powerful rally. Very powerful rally. Uthenga wakulu umene munali nawo makamaka pa mkumano umenewu udali wotani? Uthenga wa lero umene ali nawo timango wakumbusa Malawi komanso kwatsikimizira kunena kuti Profesa Arthur Mutharika pasisira na kuyimiranso zakhazuzo zambirimbiri kuti Profesa akudwala, Peter Mutharika sali bwino, asayima, koma zonena kuti Peter Mutharika akuyima, Peter Mutharika ndi mphamvu, koma zonseza ndi amakamba chifukwa chonena kuti akumuopa. Akudziwa kuti Peter Mutharika akhala ballot akugonjesa ndi Peter Mutharika awina. Ndeti mauza anthu akunchinji kuno kwa Mkanda chifukwa kuno mkwawa kwace wambiri, komanso anthu amakhulupirira zimene anthu nsali zoona iyayi. Koma nono chanzani zakumbutse kuti Peter Mutharika akuyima komanso awinanso. Mwakambapo za Mademo mukuti Friday kukhale Mademo. Enzonadi Friday timanga Mademo. Ndio Mademo tsogolera ndine. Mademo alephereka sentoli chino kwa nthawi itali. Ulo ndio lomwe Mademo atheka. Ulo ndio Mademo tikaenda pazifukwa. Amalawi ali ndi ufulu. Uyu muli ndi ufulu wanu. Yesu ndi ufulu wanga. Ndeli sapanga zoti anthu amodzi angogwira ufulu wa Malawi yayi. Sizoona yayi. Komanso satopseze yayi. Malawi ngwato sefe. Nde Friday inoyo tikhati manga Mademo. Ndipo Mademo atheka. Yesu ndi mwana wanga. Tathokoza kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.